Belajar tutup mata untuk tidak melihat hal yang tidak berarti. Belajar tutup telinga untuk tidak mendengar hal-hal yang tidak penting, demi menjaga pikiran agar tetap menjadi baik. Walaupun terkadang kebaikan dijadikan permainan bagi orang yang tidak tahu arti sebuah ketulusan. Ada yang cukup kita lihat lalu lewatkan, cukup kita dengar lalu lepaskan. Yang terpenting, tetap jaga hatimu tetap baik, meski dunia tidak selalu memperlakukan kebaikan dengan adil.